Tiang, leq koneq chat kembim ndeq balas-balas ki. Apa ya? Maaf, wah main game baru. Ya, tao nggak masih jelo doang ndeq main game? Ya, kembe meq kena meriku ya. Kan ndeq araq salaq, aku cuma main game doang. Nih, kedua amu aneh, jawab kena nih. Kembe ngire yang pilih aku apa game? Ya, ndeq tao pilih em salah sekeq em. Sengaq game itu hobi, side itu prioritas. Mojah ketuan malik kena meriku. Tapi yang. Sayang, side masih bedue em hobi. Ndeq kuah balaq em kan? Ngerti be sayang? Sepenting angen kuah leq side doang. Langsung sayang, Cak. Ih. Sayang, sarian main game ngirik timbang geq lalo selingkuh. Gih aneh mentu ya. Laguq kenal waktu entan. Inget, araq Tuan Putri masih butuh perhatian. Nggih, Tuan Putri. Angkaq aneh, neneq ngambek malik nggih. Mok tunah. Ndeq lupaq mangan. Ndeq lupaq ibadah. Jagaq kesehatan. Muah. Nggih, aneh sayang. Pokokne ndeq lupaq aku bae siq gara-gara game. Yang, ndeq kuah lupaq timaq saq main game. Mojah banding-banding diriq meriku kance game. Lamun game cuma sekedar hobi, ndeq lebih. Tetep noh prioritas utame ke itu side. Mojah ie suruq meq gedeg leq aku siq gara-gara main game. Jah ie suruq meq bojaq kenyamanan lain, sengaq aku terkadang sibuk main game. Angkaq nggih sayang, laguq side masih ngerti-ngerti tanem lasing. Lamun miaq main game itu, baraq ke juluq. Adeq naon gawe em, tak ndeq tengking kan ndeq kegedeg jari. Nggih, angkaq sayang. Yaq saling ngerti wah adeq ndeq ure hubungan siq masalah sepele merini. Nggih sayang. Oh, jelo yang andih mendaq, yaq nyuple ini. Andih mendaq doang. Nggih, angkaq aneh nggih, bareh telepon malik nggih. Nggih aneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.